Āe mārika. Kāti ko wai ka hua, ko wai ka tohu. Ko wai rānei te kaitōrangapū ka rongo i te mamae o nā whakatau a te koroua tōrangapū a Henare Kīngi. E whai ake nei ko nā whiriwhiringa mō te ngoikore me te toa o te tau 2009. Kei runga te kōrero, kei raro te pahupahu, engari i te ao tōrangapū he pai ake te pahupahu i te kore noiho. A mita, a. Kāre i tino rangona i tēnei tau. Kāore i tino rangona a mita. Otirā me tika te kōrero ka rangona. Tēnā ka pahu noa iho, pēnei te pū nei. I think their bid was made knowing how much Māori Television had bid. Koinā tēnā kotahi aku titiro ki te rangatira nei ki a Pita. E horo kōrero rawa. Hone Harawira. Hone Harawira. He toa, he ngoikore rānei i tēnei tau? E kore au mea he ngoikore Hone Harawira. He tangata mai rānei, i mua ake tana urunga mai ki roto i te whare pāremata nei, he toa tonu ia. Ara au i te mema e kōrero ana i ngā kōrero mō ngā Pākehā. Mehemea ka hīhē ia kia uru mai tētahi āhuatanga hanga kanga nei i roto i ana kōrero, ko reira ki a au, kua hanga ngoikore. E whitawhita mai ana te pito mata i ētahi. Ki a au, ma te wā e kitea ai tana toa. Nā reira, kore au kī ake he ngoikore ia, engari kei te rapu tonu. What are you Maoris moaning about? One in every 17 years, you should be grateful! A Kelvin, Āe, he mema tērā e kitea ā tōna nei wā, e, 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 e kaha ai ki te kōrero mō tana iwi. Yeah, I don't like the notion that that flag is going to be the Māori flag. He tokomaha tonu ngā tāngata e mea ana, ā, me tino mataara noho tūpato a Phil Goff i a Shane Jones. Whakaae ana koe ki tēnā? Ā, tērā pea. Engari kāre he tērā pea mō Hēkia Parata. Ka tika tō kōrero. Ko Hēkia tētahi o ngā tino wahine Māori kei roto i te rōpū Nāhinara nei me tūpato rātou, ngā Māori kei reira. He wā, ki ahau nei, ka kitea ake te pikitanga ko Hēkia. Nō reira, ko wai ia te kaitōrangapū i eke ki te taumata, e ai ki a Henare Kingi? Ko Parekura. He aha ai? Oh, he ngāwari. Kei reira te wairua o ana mātua. E mea ana a Henare Kingi, engari e whakaae ana tēnei kairīpoata ki tāna mō te ngoikore o te tau. Kei whea ngā hua o ngā mahi a Paul Quinn? Kāore hua. Kei runga tana kōrero. Tina Wickliffe, Te Karere.